¿Qué tal? Bien. ¿Dónde estamos? Navafría, ¿no? Me parece que es esta. Hemos llegado aquí a un refugio. Pasa que esto está cerrado. Aquí hay mosquitos que te cogen y te crujen. Mira, chulo. Allí vemos a Pilar, que se está echando crema para no quemarse. Bueno, pues nada, salimos. Zona de actividad ganadera, Pilar. Pico del Nevero. Buenos días, estamos en Navafría. ¿Estás preparada para hacer la mega ruta? Súper. En bosques frondosos. Pues precioso. ¿Es esto, un bar? ¿Un bar? Mira ahí abajo. Hola. Qué bonito, Pilar. Hola, ¿Te gusta? Está súper chulo, ¿Una qué? Una estancia. Hay un montón de mosquitos. Hola. Pues ya no hemos visto lo que hay aquí. Pero claro. Ahora hay que ir sobre el bar. ¡Wow! ¡Qué fresquito! Sí, está de lujo, Estamos en el puerto de Navafría, haciendo una rutita súper bonita. Además, enredado entre pinitos, como las últimas que estamos haciendo. Y bueno, hemos encontrado esta ruta y la verdad es que está genial. Está muy bien, además hace fresquito. ¡Wow! Aquí ya me empiezo a embalar como como una flecha. A tope. ¡Oh, qué bonito! Mirad. Qué bonito, qué bonito. Felicidad. Si me tengo que quitar la chaqueta de todas maneras, la caja. El día por arriba por abajo con esta caja. Refugio. Allí tenemos. Hay un puentecito. Allí. Mira, aquí ahora estamos más cerca del puente. Está el río. Ahora por la izquierda. Una especie como en un momento te metes ahí proteínas para el cuerpo que flipas. Esto está bien porque tienes aquí, cuando vas y tienes que pararte para coger fuerzas. Joder, me he tragado un mosquito puñetero que lo tengo en la garganta y atravesado, que tiene que estar agarrado ya a mis amígdalas y no se quiere ni meter para adentro ni salir para afuera. El jodido. Otro refugio donde meterte, te cobijas, te va como un cohete. Que nos está mirando mucho. No pasa nada, Ay, corre. Ay, pasa, corre. que no nos hace nada. Está a su rollo. Hacer un cambio de sentido. 0 metros. Bajando un montón. Y luego nos va a tocar subir a un huevo, ¿eh? Todo lo que estamos bajando lo tenemos que subir después. Por aquí es que es un poco complicado porque el GPS pierde un poco cobertura con los árboles. Joder, te ha pasado las piedras mejor que yo. Joder. Bueno, ahí abajo hay como un merendero. Mira la Pilar ahí cómo va. Vamos. Refugio del Peñón es esto. Cascada a 20 minutos andando. Pues vamos subiendo hacia la cascada. He oído por ahí a Pilar.
Pues ahora enfilamos, vamos justamente hasta allí. ¿Qué tal vas, Pilar? Una ascensión brutal. Ahí va. Tiene el este de arrastrar y ya hemos salido. Bueno, pues nada. Parece que se oye mucho agua, ¿no, Pilar? Sí. ¡Oh! ¿Qué pasa? ¡Una cascada! ¿Una cascada? ¿Dónde? Aquí. ¡Hola, qué chula! ¡Hostias! ¡Qué maravilla! Y mira, un puente de madera construido con madera antigua de pino. ¿Alguien por ahí arriba? ¿Está ahí arriba? Mira hasta el principio. Mira. ¿Dónde va? Ah, sí, sí, sí. Ah, para ver, Mira ahí arriba. para verlas desde ahí arriba, ¿no? Qué guapo, No, ¿eh? y sigue, yo creo que la fuente es donde sale. ¿Qué te parece, Pilar? Que subir andando. Como se puede ver, lo que tenemos detrás es espectacular. Es una cascada. Hemos ido andando. Yo un poco menos porque he encarrilado bien el Porque camino. no es un olímpico de walking bike. Entonces he ido a subir en bici. Yo no. Yo. Ahí hay una cueva. Buen día. Como se puede ver, estamos en nuestro momento walking bike. Es de practicar. Nosotros tenemos que estar en todo momento ahí, en la cabeza, en la cumbre. Mirad los helechos, qué bonitos. Ya estamos abajo, Pilar. Aquí la campeona de walking bike ha bajado, anda. Nos hemos bajado los dos, porque por ahí ya era un poco impracticable. Qué chulo, es como artificial, sí. Ay, Bueno, perdón. artificial no, es artificial. Esa es artificial. Sí, Son como unas piscinas. son piscinas naturales. Y aparte- Son y- unas piscinas naturficiales. Naturficiales. Bueno, Pilar, ¿qué tal? ¿Qué me cuentas de este sitio? Pues estamos aquí en las piscinas naturficiales. Guay, ¿no? Sí. Están chulas. Porque son naturales y artificiales a la vez. Naturficiales. A tope. Si vamos por ahí, llegamos a la carretera. Pues ahora bajamos por ahí, sí. Y aquí se ve... Ah, joder, que es... Sí, esto ya será de dentro de... Sí, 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 correcto. Y los cuartos de baño. Ese es el matri. Súper chulo. Bueno, pues vamos a hacer un pequeño avituallamiento. La cueva del Anacondo salvaje. Hemos llegado aquí a un mirador. Se ve lo que es la cascada. Este es el mirador de los Castillejos. Las Barrigas, Castillejos encimero, mirador, pie mediano. Y allí abajo hay otro mirador. ¿Ves ahí? Bueno, pues vamos a descansar un poquito. Pues hemos empezado también subiendo un poco. Luego una mega ultra bajada. Cuesta arriba a tope. Atómica. Mega cuesta, que es así. O sea, así. No así, ni así, ni así, ni así. Es así. Casi una pared. Pues ha sido súper bonita la ruta. Nos quedan 5 kilómetros para llegar. Es precioso. Muy, muy bonito. Mucha subida y luego también bajada con piedras, mucho arroyo, mucho río. Ahí tenemos a Pilar. Qué grande es. Ay, nada, tú sigue, que no pasa nada. Sigue, que no pasa nada. Perfecto. Venga, Pilar, muy bien. Si están aquí pastando, mira. ¡Ay!
Pepe, Pepe Lamur, Pepe Lamur. Qué saltarín es el Pepe Lamur, que va dando saltos todo el día. Da igual que haga frío, que haga calor, que estemos en los pinos, que estemos en la carretera. El tío va dando saltos ahí todo el rato. Bueno. Ya está puesto la cosa esa. Bueno, ruta conseguida. A tope.